Nyanyi dikit dong, yang lagunya nomor 1 nih di sini. Ah, nih. Cie. Lagunya Luna buat siapa? Hah? Buat papa di rumah? Papa. Oh, Luna sekarang manggil Ariel papa. Oh. Waktu kemarin-kemarin kan Luna kalau manggil kan apa? Om atau Boril. Oh, Boril. Ya, kuliah di mana? Sebenarnya hari Sabtu ini lagi weekend, exam weeks, jadinya kita masih sibuk. Ini ada di kampus nongkrong. Apa itu? Tahu Olga? Apaan tuh? Lagi minggu ujian, dia lagi ujian terus mingguan ini. Lagi ujian Tapi terus. Untuk sahabat dahsyat dan kita di sini, dia rela ninggalin kelasnya. Hai, mantap. Gitu ya? Atau habis kelas nih, bolos kelas nggak? Nggak dong. Bolos nggak? Kenapa? Bolos nggak? Bolos kelas nggak? Bolos ujian nggak? Enggak lah, ini kan lagi libur. Oh, jadi kita lagi nongkrong aja libur. di kampus. Oh, maksudnya minggu tenang. Minggu tenang. Oke. Ada teman-teman bulenya juga nggak di sana? Sebenarnya Ya? uniknya, ini tempat belajarnya uniknya adalah di luar. Jadi ini adalah kayak semacam reading room ya, study room tapi luar. Oke. Terus udah berapa lama di Melbourne? Ada beberapa teman-teman kita yang lagi belajar di sini. Oh, ada bule. Halo. Cantik tuh Olga. Hai. Hai, say hi. Oh, hai. Erwin. Olga mau ngomong, Erwin, bilang sama tuh bule dia masuk TV di RCTI. Iya, dia malah ngobrol tuh. Dahsyat. Iya. You're on TV. Famous, I'm famous, artis famous. Erwin. Sudah. Yeah. In Skype. Rati. Yeah. Rati. Ya, gimana? Sama Erwin udah berapa lama di Australia, di Melbourne? Kalau gue udah 1,5 tahun ini. Kalau Erwin lu berapa tahun? Baru 5 bulan di sini. Oh, baru 5 bulan. Oke. Gimana, betah nggak? Betah dong, pacaran berdua. Betah, kita betah di sini. Betah banget. Oh, betah banget. Betah gimana nggak betah, lu habis belajar berdua-duaan. Oke, mau ngomong sama orang bulenya. Erwin. Rati. Kalau tentang Indonesia yang paling dikangenin apa? Kalau tentang Indonesia yang... Gue masakan Padang. Hidup masakan Padang. Masakan Padang. Oh, masakan Padang. Tapi kan di sana ada nelayan restoran Indonesia. Tapi beda banget ya. Beda. Nggak enak. Kurang enak. Pokoknya paling top masakan Padang di Indonesia. Tapi boleh deh. Boleh di Chaplis itu juga enak tuh. Ada tempat coffee shop namanya apa ya? Chaplis ya? Chaplis. Oh iya. Banyak banget coffee shop pasti. Senang kapan terakhir kesini? Berapa tahun yang lalu lah. Oh, jadi kita ngobrolin kita sih, ntar aja lah. Iya. Ya, sayang tolong bilang sama bule, bilang sama tuh bule, bilang salam hangat terdahsyat untuk keluarga Indonesia. Oke. Salam hangat terdahsyat. Salam hangat terdahsyat. Ya. Can you look to the camera here? I can't say it. Just repeat. Yeah. Salam. Hangat. Terdahsyat. Untuk dahsyat. Ya, it's like for that. Gimana? Oke. Ya, terputus ya. Waduh, Oh, enggak. Oh, masih. Oh, oke. Yeay, terima kasih Erwin sama Rati. Dia lagi ngerjain esai. Salam. Dia lagi ngerjain esai. Buat siapa? What? Jurusan linguistik atau bahasa? Erwin, Rati, mau titip salam nggak buat keluarga yang ada di rumah atau siapa teman-teman yang ada di Indonesia? Yuk, salam sayang, salam silakan. Oh, boleh ya. Makasih yo. Gue salam buat teman sahabat-sahabat lagi Jakarta, terutama Christophorus Aryo Bagaskoro. Habis itu sama keluarga di Jogja, ya salam. Kalau Ya, salam buat semua teman-teman yang ada di Jakarta dan juga di Bandung. Gak bisa disebutin satu-satu karena Bagas nih. Bagas. Nih Bagas. Halo Kak. Halo Ya by the way kita Halo, mau ngasih Kakak. tahu, kita mau ngasih Ya tahu udah. kalau filmnya Luna Maya kemarin diputar di Festival Film Indonesia Oh, iya. dan sambutannya luar Ada lebih- Terima kasih. Aduh, senang ada banget. lebih dari 3 filmnya Luna Maya dan semuanya mendapat sambutan yang luar biasa. Alhamdulillah, Wah, terima kasih. keren banget, keren Pokoknya banget. salam ya semua buat teman-teman yang ada di Melbourne. Salam bilang I love you all, miss you. Muah, muah, muah. Mungkin kita bakal ke sana. Undang dong Dahsyat ke sana ya. Iya, datang Iya. ke sini datang, Nanti ditunggu ya. Kalau kita Ya, ke Mas, Melbourne, Dahsyat di kita akan nge-MC. Kalau ada kangguru mau kawin, kita MC-nya. Lo aja, gue sih males. Ya, ya, ntar kasih tahu Ya, dan pokoknya. salam buat teman-teman di Melbourne ya. Ntar Ya kita udah. kita Ya. Olga, kalau misalnya ada acara-acara dari PPIA di Australia atau di Melbourne, kita akan undang Olga dan juga Luna ya. Eh. Ya, silakan. Sip. Terima Itu. kasih ya, Dadah, salam sayang. buat Oke, semua. makasih. Salam Dadah. buat teman-teman di Oke. Melbourne. Besok pagi gue ke Melbourne ya, jam Iya, 7. iya, besok pagi. Jam 7 pagi ya, Mak? Naik mikrolet 44. Nggak nyampe Melbourne. Nggak nyampe. Nyampenya pasar Minggu. Nah, Iya. Luna, sekarang kita panggil Potter. Putri. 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 Yang gak laku-laku. Enak aja. Setuju kan enak kan? Setuju? Jo. Kalau Oke. nggak enak nggak mungkin nomor 1. Eh. Tapi kita pengen ngasih tahu kalau sekarang kita kedatangan sahabat Dahsyat dari Fakultas Ekonomi Ekonomi, Universitas Tarumanegara. Lihat Mana, nih. mana? Lihat Oh, nih. Olga, ini. lihat nih. Mukanya Oh, iya. kayak mie ayam semua. Ini anak-anak kampus, Luna. Iya, saya- Muka-muka pinter semua otaknya. Oh. Enggak. Kenapa aku bilang mie ayam? Ah. Soalnya kalau anak kampus tuh pasti kalau lagi istirahat bawaannya pengen makan mie ayam, kalau enggak nasi goreng. Somai. Somai. Sama waktu Terus apa lagi? Sama waktu zaman gua kuliah di Melbourne juga begitu. Oh, tunggu. Temennya Rati. Temennya Hendy. Iya tadi. Oh, temennya tadi. Oh, Iya. tadi temen kampus lo. Emang waktu lo di Melbourne lo ngambil jurusan Jurusan apa? Kampung Melayu Blok M kalau nggak salah. Tapi sekali lagi teman-teman dari Tarumanegara, Tarumanegara. terima Terima kasih kasih. banyak ya sudah datang sayang ya. Iya, terima I love kasih. you. Tapi Ada Olga, 300 orang. Ini Oh, di kalau sebelah sana juga. ini juga Sebelah nih. sana juga. Nah, Ya. Ini kalau lagi libur ya kuliahnya ya? ini hari Sabtu. Sabtu libur. ya? Sabtu nggak kuliah ya? Aku Enggak. Sabtu kuliah waktu gue di Melbourne. Oh. Beneran? Masa gue bohong? Nggak mungkin Olga. Ya ampun udah telepon aja papi mami gue di sana. Oh. Apa bisa ada di Melbourne masih? Di Melbourne. Tapi kita pengen nanya nih. Ya. Ini Pai Sucen kemana aja sih? Gua kirain Hua Cele. Oh, Pai Sucen. No, Oh, yang tuh yang Yang mana? Tuh, rambutnya tuh. Oh. Nih. Hua Cele, sini. Nih. Tuh. Ni hao. Ni hao jing jing hao. Ni Bukan, bukan. Putu hao. Xie xie. Apa kabar? Toming Se mana? Tommy Ada di Hong Kong. Ada di Hong Kong. Lagi di Hong Kong. Muke lo di Hong Kong. Oh udah. Oke, terima kasih. Tepuk tangan dong buat teman-teman Siap. Tarumanegara ya. Enggak ya, teman-teman, kita bercanda ya di sini ya. Teman-teman bercanda ya. Pastinya ya. Nah, sekarang saatnya lagi kita akan ada apa? Kring kring dahsyat. Beginian nih. Lo ngomong dong, nggak ngomong. Nyelakain orang tua tuh haram hukumnya. Tuh. Kualat lo sama orang tua. Udah dong, jangan dong. Bentar lagi mau mati kayak gini. Coy. Yo, Mak. Sebelum mati gua kasih pacar lagi, Mak. Yo, yo, yo. Yap, oke. Sekarang kita tanya kring kring dahsyat. Yeay. Halo. Halo, salam terdahsyat. Nyanyi dong. Salam terdahsyat untuk Siapa keluarga ini? Indonesia. Oh, salam hangat terdahsyat buat seluruh keluarga Indonesia. Ya. Siapakah gerangan yang ditelepon ini? Siapa? Ya Luna pesen pindang, ikan asin, tempe, tahu, tolong dong dikirim ke rumah. Minta apa? Minta tempe, Minta ikan tempe, asin. tahu. Emang lu pikir di sini warteg ya? Nggak, tempe, ikan asin nggak ada. Kalau mau air kobokannya dulu nih. Kalau minta begituan dahsyatnya pasar hari Kamis. Gak apa-apa, Mulan. Nanti sama waktu, ya. Ini ternyata Mulan Jameela. Oh, Mulan Jameela. Nyanyi dikit dong, yang lagunya nomor 1 nih di sini. Ah, nih. Cie. Lagunya Luna buat siapa? Hah? Buat papa di rumah? Papa. Oh, Luna sekarang manggil Ariel papa. Oh. Waktu kemarin-kemarin kan Luna kalau manggil kan apa? Om atau Boril. Oh, Boril.